السلام عليكم تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف خير. les élèves de 5e année primaire, j'espère que vous allez bien. نواصل اليوم في شرح كتابكم الكتاب المدرسي للغة الفرنسية اليوم مع الصفحة 18. قبل أن نبدأ أعزائي التلاميذ ما تنسوش تدعموني بإعجاباتكم، واللي أول مرة يدخل القناة يضغط على زر الاشتراك اللي راهو موجود أسفل الفيديو ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد. Notre leçon pour aujourd'hui c'est les verbes pronominaux. درسنا للنهار اليوم هو les verbes pronominaux à la page 18 على الصفحة 18. les verbes pronominaux أو الأفعال الضميرية. les verbes pronominaux ترجمتها بالعربية هي الأفعال الضميرية. un verbe pronominal سوف نتعرف عليه اليوم. إذا تابعوا معي. lis le texte اقرأ النص puis réponds aux questions ثم أجب على الأسئلة. un petit texte. La petite gazelle s'appelle Maya. Elle se repose. Elle est blessée à la patte. La petite gazelle s'appelle Maya. قال لك الغزالة الصغيرة واسمها مايا. Elle se repose هي ترتاح. Elle est blessée à la patte هي مصابة في ساقها. Comment s'appelle la petite gazelle؟ ما اسم الغزالة الصغيرة؟ La petite gazelle s'appelle Maya. هذه هي la réponse. Que fait-elle؟ ماذا تفعل؟ que fait-elle؟ Elle se repose هي ترتاح. donc عندنا deux verbes، عندنا s'appelle وعندنا se repose. هادو هما الأفعال اللي ندرسوهم اليوم. se reposer et s'appeler. donc هادو deux verbes sont des verbes pronominaux. ما معنى الفعل الضميري؟ ما معنى un verbe pronominal؟ درت لكم un petit résumé. Les verbes pronominaux. Quand le sujet fait l'action sur une partie de son corps, on emploie souvent un verbe pronominal qui précède par un pronom réfléchi se. واش معناتها هاد الكتابة؟ عندما يطبق الفاعل الفعل على نفسه أو على جزء من نفسه نستعمل الفعل الضميري. عندما يطبق الفاعل الفعل على نفسه أو جزء منه نستعمل الفعل الضميري الذي يبدأ ب se. الفعل الضميري يبدأ ب se. je me brosse les dents. أنا نظفت أسناني. هذا الفعل يعود على الفاعل ويعود كي شغل غسل جزء من جسمه اللي هما les dents. je me brosse les dents. je me lave les mains. أنا أغسل يدي. donc هاد le verbe pour conjuguer un verbe pronominal. Pour conjuguer un verbe pronominal, nous devons ajouter les pronoms réfléchis suivants. قال لك عندما نصرف هذا الفعل الضميري يجب علينا أن نضيف الضمائر الانعكاسية التالية. هنايا اكزامبل درنا je me brosse. هذا me هو الضمير الانعكاسي. كل pronom personnel كل ضمير عنده pronom réfléchi خاص به. دونك نتعرفوا عليهم في الجدول الآتي. دونك عندنا لي pronoms personnels. عندنا لي pronoms personnels هي الضمائر الشخصية اللي تعرفوها كامل، وعندنا لي pronoms réfléchis هادو نتعرفوا عليهم في الدرس تاع اليوم. دونك مع je me مع tu
te مع il ou elle ce مع nous تولي nous مع vous vous مع il ou elle au pluriel تولي ce. ضيت لكم دي زيكزامبل امثله على الافعال الضميريه على لي برونون على لي فيرب برونومينون. عندنا s'asseoir يجلس سابولي يسمى s'arrêter يتوقف se brosser يغسل أسنانه se coucher ينام se laver يغسل se lever ينهض. عندنا se laver se lever se lever معناتها ينهض s'habiller معناتها يلبس. دونك عطاونا في الكتاب فعلين ضميريين عطاونا دو فيرب برونومينو. نشوفوا كيفاش يتصرفوا في البريزون دو لانديكاتيف مع لي برونون بيرسونيل. عندنا لو فيرب سابولي سابولي راه في الانفينيتيف سو بلس الانفينيتيف تاع الفيرب هذا المصدر تاع الفعل ما يكونش مصرف. هنا سابولي راهم دايرين لكم اس ابوستروف لاخاطش هنايا هذا الفعل راه يبدا بون فوايل كي الفعل يبدا بون فوايل ولا باش ميي فوايل ولا اش مي نديرو اس ابوستروف كيما هنا مع جو مع تو ومع il و ال مع جو كيما جو مابيل. دونك هنا ما نقدروش نديرو جو مو ابيل يقولوا عندنا دو فوايل دونك ما تجيش. دونك جو فاس نحذف الاو وندير apostrophe ونديرو ا كما كنت تلاحظوا هنايا je m'appelle tu te ما نقولش tu te appelles tu t'appelles il ou elle ما نقولش il ou elle se s'appelle il ou elle s'appelle خاطر الفعل راه يبدا بفوايل قلنا كي يبدا بفوايل ولا باشمي. très bien je m'appelle tu t'appelles il ou elle s'appelle nous nous appelons vous vous appelez il ou elle avec s s'appelle. donc dirou les terminaisons تاع le présent de l'indicatif. هاي ليك مع je e tu es il ou elle e مع nous o n s مع vous ou z مع il avec s e n t. très bien. طاولكم deuxième verbe اللي هو se reposer هو الفعل يرتاح هذا هو هنايا راه في المصدر s plus l'infinitif. je me repose أنا أرتاح tu te reposes il ou elle se repose هو يرتاح أو هي ترتاح nous nous reposons vous vous reposez il ou elle avec s se repose هم يرتاحون ولا هن يرتاحن. très bien. هذه هي طريقة تصريف الفعل الضميري le verbe pronominal. très bien. نروحوا داير لكم جو روتيان هذا انا درت لكم في طابلو قلنا مع جو مو مع تو تو مع il se مع elle se مع nous مع vous مع il ou elle avec s se. دونك نشوفوا حنايا قالك conjugue le verbe se mouiller les mains avec les pronoms personnels je ou il ou nous ou il avec s. mouiller معناتها il se mouille les mains معناتها يبلل في اليدين تاعو. donc je me mouille les mains tu te mouilles les mains il ou elle je me mouille les mains tu te mouilles les mains il se mouille les mains nous nous mouillons les mains vous mouillez les mains il ou elle avec s se mouille les mains. donc انا نكتب لكم مع جو مع il ومع nous ومع il avec s. très bien. je me mouille les mains terminaison e il se mouille les mains terminaison e nous nous mouillons les mains terminaison ons il se mouille les mains terminaison
ENT. هذا في البريزون دو لانديكاتيف. تري بيان. نواصلو. Bon, je continue. Complète puis dis les dialogues avec tes camarades. قالك أكمل ثم قل الحوار هذا الحوارات مع زملائك. دونك عندنا ان dialogue وعندنا دي فيرب برونومينو. دونك ماهمش مصرفين راهم في لانفينيتيف، حنا نصرفوه. هذا مكان عطاو لكم لو فيرب سابولي، راه هنايا ديجا راه هنايا في الكتاب. عطاو لكم لو فيرب تروفي اي s'arrêter, se trouver et s'arrêter. Bonjour, nous s'appelez Majid et Nadir. Et vous s'appelez comment? قالوا السلام عليكم. السلام عليكم. nous s'appelons نحن اسمنا مجيد ونادر وأنتم كيف تسمون؟ donc le verbe s'appeler مع nous شنديرو nous nous appelons. Et vous appelez. Donc نمحو هاد الاس ونمحو لانفينيتيف تاع الفير التيرمينيزون تاع الفير ونديرو كيما راح في الطابل مع nous appelons مع vous appelez. Très bien. Donc نروحو il s'appelait Anis et Idir. Donc il avec S. Il s'appelle terminaison ENT Anis et Idir. Donc راني كتبتها. نروحو le verbe trouver. Où se trouve le stade? قالك أين يوجد ولا أين يقع le stade الملعب. Où se trouve, donc où se trouve terminaison ER l'infini terminaison de ER ونديرو مع il se trouve où se trouve le stade. Tu s'arrêtais devant l'horloge puis tu tournes à droite pour entrer au stade. Tu s'arrêtais شنديرو tu t'arrêtes devant l'horloge puis tu tournes à droite pour entrer au stade. Donc j'écris les verbes. Donc on a les verbes. Nous nous appelons, vous vous appelez, ou on a il s'appelle, le verbe se trouve, où se trouve le stade, et tu t'arrêtes, le verbe arrêter, se arrêter. Très bien. Donc كان درسنا هذا النهار اليوم فيما يخص لي فيرب برونومينو. دونك نسيت حاجه في لا فورم نيجاتيف. دونك ما ديروش سو وحدها ولا وحدها. سو لافي كامله هو الفيرب. وكيما تعرفتوا على لا فورم نيجاتيف ne تجي avant le verbe ou pas تجي après le verbe. Exemple, il ne se lave pas les mains. Il ne se lave pas les mains. Donc, نتلاقاو أعزائي التلاميذ في فيديو قادم. إلى اللقاء. Au revoir. À bientôt.